Itna le hehpihna tawh kidimin ka nuntaknate hong kem Pa Pasian, nangmah in ah kote a dingin Sia Kap Pi hih lai munah na thu nungtate genkhawm ding, kikumkhawm dingin ah nong puak a, tu zingsang tu sun hun dongin ah khatvei thusinnate nong zawhpih khit banah nitak hunah thumgawm Pasian ci-in Trinity tawh kisai genna kikupnate nei thei ding ka hih manun ah Kha Siangtho in ah hong ompih ngiat ta in, nangmah Pasian na hihna kote tungah thumgawm Pasian na hihnate a thakin ah Sia Kap Pi tung panin ah nangman hong telsak ngiat ta in, a muk a kam le ama kiginna khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Pa Pasian in ah nong ompihna hangin hamphatna tampi pawlpi mimal kim in ah a ngah dingin ah ka muang ngiat uh hi. Ka hun uh khempeuh nangman ah nong kithuahpih a nong makaih ding utin Jesu min siangtho suan thu teng khempeuh kong ap uh hi, Pa Pasian aw. Tua leh, hong pai uh. Hong pai uh, hong pai uh. Khat hong dong ning ei. Thumgawm Pasian cih pen a thei masa penpen, leitungah thumgawm Pasian a thei masa penpen kua hi a, gen dih uh. Thumgawm Pasian leitungah a thei masa penpen kua hi a, kua hi ding na um uh a? Ha? Leitung mihing lah ah a thei masa penpen kua hi a? Kua e? Jesu pen Pasian hi ta hi ven. Leitung mihing lah ah. Ha? Thei lo maw? Thumgawm Pasian pen ken lunglut mahmah ka hih ciang a, tua hi na. A lawmte hong pai lai hi ciang them a khau deuh. Tua hi na. Thumgawm Pasian cih pen UPC te na om lo hi ci. Lai Siangtho sung om lo ci. Tua leh a thei masa penpen leitungah kua hiam? Dan huh dinga Eve bawl. Tua khit ciang Eden huan a koih. Tua khit ciang Eden huan a lai-ah a pha le a sia singgah kung khat koih. Tua khit ciang Satan va pai in ah Eve va khem. Tua khit teh Eve in ne, tua khit teh a pasal pia. Cih khawng deudau a gelh pen kua hiam cih leh Mosi hi mawk hi ve. Tua khit ciang Noah te hong khang leuleu in ah, Noah in ah tembaw hong bawl cih khawng, Babel tausang hong lam uh cih khawng. Tua khit teh Abraham hun teng hong gen un ah, tua pen Sia Pum Khan Nang in ah Adam te khang pen kum 1000 a man sehsah. Noah te khang kum 1000 sehsah. Abraham te khang kum 1000 sehsah hi na. A tua, Mosi in ah a tua teng thu gelh suh mawk in ah, tua pen a koi ciang gelh thei, ngaihsun zen leu cin en i pu tangthu gelh ding ci leng kigelh thei nawn lo ding pen. Amah tua mah peh a kum 3000 a thupiang khempeuh na mu in ah, tua pen Pasian in ah vision a lah in ah, zuksiat et dan a ensa in ah, Eden huan a mihing bawl zia, a kikhem zia na khempeuh Mosi in ah, Mosi tunga Pasian in ah zuksiat et a ensa in ah, tua pen, tua khempeuh a man, tua man a Adam te phitphet khempeuh hong gelh. Adam te thu bang bel, Adam te khawng in gelh hi leh uphuai e ve. Adam te Mattan om lo. Noah te thu pen Noah te khawng in gelh mah hi pah le hoih ding in ah, Noah te in gelh lo. Abraham te thu khawng Abraham te kul in na gelh leh uphuai in ah, a yang tua nung pek kum 4000, kum 3000 khit ciang a, a piang Mosi in ah a vek sitset a hong gelh mawk in ah tua pen Pasian in ah zuksiat lah a lah in ah tua pan a, tua sungah bang na lah hiam cih leh Pasian pen thumgawm Pasian ahihna tua na lah ahi ve maw. Tua man a Mosi in ah masa penpen thei. Mosi tungah koici dan lah hiam cih leh Piancil a lian 1 a neu 26na sim dih ni in ah i vehpi in ah, hih sim ni in ah tua ciangin maw, khat, nih, thum. Tua ciangin Pasian in eima lim eimah hong sun in mihing bawl ni, tuipi nganhingte tung, huih lah vasate tung, ganhingte tung le leitung a a bawhvahte khempeuh tungah ukna neisah ni a ci hi. Tua ciang hih lai-ah Pasian in eima lim ci phot ahih ciang Pasian pen khat hi thei nawn lo. Eima lim eimah hong sun in mihing bawl ni ci mawk ahih ciang pen amah Pasian i cih limlim khat hi thei nawn lo. Tuate a nuai bangah khat na, a nuai en suk leng, hih lai-ah a zom bang en leng pen hih lai-ah Piancil a lian 3 a neu 22na sim ni ei, khat, nih, thum. Tua in Topa Pasian in en un, mipa pen eite khat tawh kibang a, a pha le a sia thei hi. Amah in nuntakna singgah ne-in a hin tawntung khah lo nadingin i vaihawm ding hi, ci hi. Hi mawk ei, tua hi ciang Pasian pen khat kia hi lo ei. Bang hang hiam cih leh Pasian hih lai-ah Topa Pasian in en un, mipa pen eite khat tawh kibang a, ci lian ahi. Tua hi ciang Pasian cih pen khat kia hi ngei, hi thei lo. Tua hi na, then again, hih lai-ah hih pen eima lim eimah hong sun in mihing bawl ni ci lian uh hi ciang pen ei Trinity pomte in ah Pasian i cih pen khat hi lo hi. Bawl ni ci hi lo hi a ci. Tua le UPC te in ah zum pan a hong, a UPC sia teng hong thu hong kikum ta uh. Kidong ta. Tua pen zum bang ni in ah, a zum pen bang kum a a bawl uh hiam cih leh 2020 kum September 18 ni in ah kikum a, tua laitak a dotpi uh pen Doctor Suang Za Khup hi in ah tua pa kidong. Tua khit teh September 26 ni hiam, 28 ni hiam, UPC te hong bawl leuleu in tua pen Buanlite Doctor Cin Za Lian, tua pa kidong. Tua in a dotna uh pen nuizah hoih lo mahmah hi ciang a ken ka online sungah UPC te thumgawm Pasian a kikup zen uh ka ngai mawk beh leh hai kithutuah hi kia ka, tua ka gen suk pen a ngai pen tun en leu cin ka online ah om lai in ah ka Facebook sungah om in ah mi a ngai pen 24000 bangin ngai khin ahi ve. Tua hi in ah, tuate a thulu pen bang hiam cih leh a nuizah huai mahmah UPC upna ci ka hih ciang pen mi tampi in ah ngai in ah, tua in ah UPC te a bel hai kithutuah hi lel hi, Lai Siangtho thei lo mah uh hi ciang in ah mi 20000 val in ah ngai khin. Tua in ah tun aw, tua kan phiat lo ka hih ciang tungah om suah in ah. Tua in ah hih thu hong kikum ta zen uh in ah tua Doctor Suang Za Khup kidong ngai tua leh Piancil a lian 1 a neu 26na, tua ciangin Pasian in eima lim eimah hong sun in mihing bawl ni ci eite kua tawh kikum hiam cih thu hong kikum uh hi. Tua a UPC a ten dong, tua teh Doctor Suang Za Khup in ah dawng, a dawnna koici dawn zen hiam cih leh hih pen maw, kua tawh kikum hiam cih leh mihing a bawl ding lai in ah vantung mite tawh kikum hi ci a gen. Tua teh a chairman sempa in ah ka lai tha ngah lua ngei ci mawk ei ciang UPC te bel Lai Siangtho thei ngiat lo hai kithutuah hi ci a gen ka hi ve. Tua hi in ah vantung mite tawh kikum hi ci mawk. UPC sia buang ding in ah bang ci Pasian le vantung mite thu khat bek kikum ngei lo hi a cih Lai Siangtho no sim ngei lo nu hiam ci ta ka hi ve. Tua in amau tua khawng na ban vet lo, na sim lo. Tua khit teh September 26 ni hi ci veng aw, tua khatvei zum hong tu leuleu in ah UPC te hong tu in ah, tua leh Doctor Cin Za Lian a kici, a khua pen Buanlite hi in ah, tua pa kidong, tua nitak pen tua pa in. Tua leh sia aw, eima lim eima mel hong sun ni, mihing bawl ni, Trinity a umte na hi len mawk ei teh, kuate kikum a hia a cih leh, bang ci zen hiam cih tua pa i dawnna. Maw, Pasian in a mihing a bawl lai, a bawl ding ciang a, vantung mite tawh kikum in ah, a bawl taktak ciang vantung mite bel kihel lo ci maw. Tua taktak ciang bel a UPC te a khawng bel thu lah a hel thei ding hong hi nawn lo ei ve. Tua in ah, tua khit ciang Doctor tua Suan Za Khup, Suan Za Khup kidong ci lai. Tua pa in a dawnna dena kong gen. Kua tawh kikum a hia, eima lim eima mel tawh kisun ni, bawl ni ci a teh, kua tawh kikum a hia ci a, tua pa in ah vantung mite tawh kikum. Tua khit teh vantung mite pen Pasian in a paina peuh ah a bodyguard ding a zong zang hi cih hong gen mawk ahih ciang ken ka dawn kik in ah, UPC te bel hai kithutuah hi in ah. A khatna, Pasian in ah vantung mite tawh thu ka kikum ngei hi a cih Lai Siangtho sim ngei lo a khatna. A nihna, Pasian pen vanglian lam mahmah in ah, i vantung mi khempeuh a bawl ahi ve. A bawl, ama i bawl hi mawk in ah. Tua hi ciang a paina pen bodyguard kisam a cih mahmah zong hong hi nawn lo pah. Bang hang hiam cih leh ken tua sungah ka genna khat ah, naupang kum 2 gual 1000 in ah kei hong do ding a hong pai. Tua teng pen ken bodyguard kul lo. Tua naupang teng sui phei mang leng a ve a si lel ding hi. Tua in ah Pasian in ama bawlsa in ah amah pen bodyguard kul lo. Bodyguard kisamte kuate hiam cih leh i galpa tawh tha le tha a kikimte in ah bodyguard deih uh in ah, i galpa pen ei sang a hat zaw leh bodyguard a kila bek hi in ah. Tua naupang no teng tua a do ding a bodyguard la mawk leng haivai hi ta hi. Tua in ah Pasian in ah si uh ci leh a ve a si pah ding hi lel in ah, Mosi in ah Pasian a de a muh leh kileisatna nei hi Lai Siangtho sungah ci in ah, tua hi mawk in ah, tua khawng, vantung mite tawh kikum cih khawng peuh kikum in ah bawl taktak ciang mi bawl, tua taktak ciang bel a bawl taktak ciang a vantung mite zang lo cih khawng tua dan a UPC a siapite in ah dawng in ah, hih bel na hai kithutuah hi lel in ah hong gen ning ei. Vantung mite tawh khatvei zong Pasian thu kikum ngei lo a cih no Lai Siangtho sim ngei lo hi uh cin ah, cia tua zong ka sim suh hi maw. Tua hi in ah hih lai-ah vantung mite tawh Pasian pen thu kikum ngei lo ci hi lai. Hebru a lian 1 pan ah a vei na sim suh le uh cin pen vantung mite tawh thu a kikup lo hi a hi in ah, i vekpi na sim ni in ah. Hih lai-ah Hebru a lian 1 a neu 13 pan pan ding in ah, tuate 1 pan 4, 5, tua khit teh Hebru 1, ken a sen laih in ah na gelh kei in ah, tua in ah, tua dan ka lah hi in ah. Hih lai-ah a masa pen sim ni maw, khat, nih, thum. Ahi hangin vantung mi kua pen kiangah na galte na khe ngahna na suahtak matengin ka taklamah na tu in ci ngei ahi hiam? Hi in ah vantung mite kiang maw, tua hi teh 1 pan ah, 1, 4 le 5 na sim ni, khat, nih, thum. Vantung mite ngah minthanna sangin Tapa tungah Pasian in a piak min a letzaw mah bangin vantung mite sangin Tapa lianzaw tham pek hi. Sim lai ni. Bang hang hiam cih leh Pasian in vantung mi a kua pen kiangah nangmah in ka Tapa na hi hi, tuni-in nang kong piangsak zo hi, ci ngei ahi hiam? Vantung mite kiangah ci ngei ahi hiam? Hih lai paisuh leuleu ding, tua khit teh, hih lai-ah maw, sim ni, khat, nih, thum. Vantung mite in gupngahna a luah ding mite nasem dinga a kisawlte khate hi lo ahi hiam? Tua khit teh a nuai-ah pai leuleu ni in ah. Tua hi in ah, hih lai-ah. Tua hi ciangah pen vantung mite tawh thu kikum ngei lo cih pen UPC ten thei lo zen ahi ve, a siapite na leng in ah thei lo zen uh in ah, vantung mite tawh kikum ahi ve ci mawk uh in ah, tua dan hi in ah. vantung mite tawh kikum lo. Kua tawh kikum hiam cih leh Pa, Ta, Kha Siangtho a thum uh a kikum ngiat a mihing bawl cih pen Lai Siangtho sungah kimu ahi ve. Tua hi in ah hih lai-ah hong bang khat sut ning in ah. Tua hi ciangin hih lai-ah Pa, Ta, Kha Siangtho a poina pen UPC te in ah hih Lai Siangtho pen ei Lai Siangtho sungah om lo. King James Version ah om, Kawl Lai Siangtho sungah om, Tedim Lai Siangtho bu guh khawng kei kiangah om in ah, a bata pianna a tuamtuam. Tua la khat, bu khat bek ah om in ah. Tua hi in ah Johan masa lian 5 a neu 7na, hih mu ngei lo hi ciang Lai Siangtho sungah Pa, Ta, Kha Siangtho cih bang om kei a ci uh in ah. Johan masa lian 5 a neu 7na sim dih ni, khat, nih, thum. Vantungah teci a pang thum om a, tuate in Pa Pasian, thu a cih pen Jesuh a cihna hi in ah, tua hi in ah thu Jesuh hi in ah, tuate Kha Siangtho ahi hi. Hih thumte in pum khat ahi uh hi. Amah Mang Lai Siangtho sung zongah hih a Jesuh ci lo in ah, word cih khat in ah gelh in ah, tua hi in ah thu a cih pen hih lai-ah Johan masa lian 1 a neu, Johan a lian 1 a neu 1na bang ci hiam cih leh, a kipat cilin thu a om hi. Thu tawh na khempeuh a kibawl hi. Thu tawh Pasian omkhawm hi. Tua thu pen leitungah mi bangin hong suak hi, ci-a hih lai gelh in thu a cih pen bang hi mawk hiam cih leh, a kipat cilin thu a om hi he, thu in Pasian tawh omkhawm hi. Tua thu in Pasian ahi hi. Tua ciangin thu in mihing hong suak a, eite lakah hong tengin mite in amah minthanna mu uh hi. Hih lai-ah thu a cih pen Jesuh a cihna hi in ah. Tua hi in ah vantungah teci a pang thum om a, tuate in Pa Pasian, tua khit teh thu a cih pen Jesuh, tua khit teh Kha Siangtho ahi, hih thum teng in pum khat ahi hi, ci in ah. Tua pen UPC te in ah thei lo, ei mi sung khawm a za ngei vet lo ei cia, Pa, Ta, Kha Siangtho, Pasian thum khat cih bang peuhmah om kei ci in ah, hih thumte in pum khat ahi hi ci. Tua hi in ah hih pen UPC te in ah Pasian eima lim eima mel hong sun mi bawl ni ci mawk teh kua tawh hi ding hiam a ci, phisian thei vet lo in ah, vantung mite tawh hi ci pong uh in ah, tua a man lo maw. Tua khit teh en vo, hih lai-ah a thei masa penpen, thumgawm Pasian khat a thei masa penpen kua hiam cih leh Mosi ahi. Mosi in ah Adam te pianzia, Pasian a bawlzia khempeuh hong gelhsuk sitset mawk in ah, tua in ah Mosi in ah, tua hi in ah, hih lai-ah Pa, Ta, Kha Siangtho ahi in ah vantung mite in thei e. Vantung mite in thei. Tua hi in ah i vekpi in ah sim dih ni in ah, vantung mite in a kipsahna e. Lamte pau le a confirm-na hi in maw. Tua hi in ah Isaiah a lian 6 a neu 1 le 2na hih lai sim ni, khat, nih, thum. Kumpi Uzia a sih kumin a sang mahmah a lian kumpi tokhum tungah Topa a tu ka mu hi. Ama kumpi puanpi pen biakinn sung teng dim hi. Ama tungah seraphim vanmite ding uh hi. Tuate in kha guh ciat nei uh hi. Nih tawh ama mai liahin, nih tawh ama khe tuamin, nih tawh leng uh hi. Amaute khat le khat kisamin vanglian pen Topa, siangtho, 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 leitung khempeuh ama minthanna tawh kidim hi, ci-in awng uh hi. Hih pen siangtho, siangtho, siangtho a cih pen Pa om, Ta om, Kha Siangtho om ahih manin siangtho, siangtho, siangtho ci-a vantung mite in phat ahi ve. A zenzen UPC te cih dan pen Jesu khat bek om in a khat bek, hun khat lai in a Pa dan a hong pai, tua khit teh a hun khat leuleu teh a Jesu dan a hong pai, a tua khit teh Kha Siangtho dan a hong pai hi in a, a taktak bel Jesu khat bek om hi, UPC te in ci in a. A tua dan hi mawk leh siangtho a phat uh teh khat vei lian bek phat ding in a, thum vei hih lai a hong phat. Tuate a dang khat zong in a, vantungah ganhingte biakpiakna a cih khat om in a, Mangmuhna sungah. Tua lai a zong ganhingte in a Pasian a phat uh ciang a, hih a tua a thum vei mah phat ahi ve hih lai pen. Vantungah biakpiakna kici in a, a thulu tang mang maw. Tua in a Mangmuhna a lian 4 a neu 8na sim ni in a, hih lai vekpi sim ni. Khat, nih, thum. Tua ganhing lite in kha guh ciat nei-in, tua khate sung panin a pualamah mittang a dimin om a, a sun a zan tawlnga loin la sa uh a, a beisa hun, tuhun le a tawntungin a om vanglian Topa Pasian, siangtho hi, siangtho hi, siangtho hi, a ci uh hi. Tua pen bang hang hiam cih leh Pa, Ta, Kha Siangtho a om man. Tua hi-in ah ei ZBC labu sung khawng ah siangtho, siangtho, siangtho i cih pen, tua khit teh Amen, Amen, Amen i cih khawng pen amah Pa, Ta, Kha Siangtho om ahih ciangin a thum a a kiphat ngehngeh hi-in ah UPC te Jesu khat bek om a cih khawng pen amah tetti a thauhtha om lo ahi ve. Tua hi-in ah hih pen ganhingte biahpiahna. Tua khit ciang paisuk leuleu ni-in ah thumgawm Pasian ahihna pen Paul in a confirm leuleu, thumgawm Pasian ahihna. Hih lai-ah Paul in thupha a piah ciang khawng koici pia hiam cih leh, hih Korintu nihna a lian 13 a neu 14 i vekpi sim ni, khat, nih, thum. Topa Jesu Khazih hong hehpihna thupha, Pasian hong itna le Kha Siangtho tawh kikholh theihna note tungah hong tung ta hen, ci lian ahi ve. Tua hi-in ah hih pen Paul in ah Pa, Ta, Kha Siangtho om man a, Jesu Khazih hong hehpihna thupha, Pasian hong itna le Kha Siangtho tawh kiho theihna note tungah hong tung ta hen a cih lian pen Pa, Ta, Kha Siangtho a om man a, tua hi-in ah hong confirm. Tua hi lai-ah Sia Hau Lian Kham te khawng pen a pil mahmah veve na pen, hih lai-ah Sia Hau Lian Kham in bang ci hiam cih leh, AG te in ah Jesu bek kici hi ci. AG te in Jesu bek kici. UPC te in ah Jesu bekbek hong ci mawk in ah, bek khat a valna tawh Lai Siangtho amau a dia a vekphial val hi ci mawk ahi ve. Tampi ta val ta. Val ci ta a zat theih lo tam mahmah. Tua hi ciang ken hih lai-ah bang hiam cih leh, hih lai-ah watch ka cih pen nai hi-in ah, nai pen ei a bawl theih lote in a phel leng i thuak kik ciang hon khat val ahi ve. Tua dan a UPC te in ah Jesu bekbek hong cih tak ciang a Lai Siangtho tang tampi tak hong val, amau ding a hong val ta. Zang thei nawn lo. Tua thupha piakna hih bang zang thei nawn, UPC te in ah thupha piak ciang Jesu min tawh thupha kong pia hi ci ziau in ah, Jesu la, Jesu min tawh thupha kong pia hi ci la, Pa Pasian om nawn lo, Kha Siangtho om nawn lo. Tua man a Facebook sungah lawmte khat in ah, UPC te in maw, amau Pa Pasian le Kha Siangtho pen pension a pia uh sawt ta hi lo maw ci mawk ahi ve. Pension pia ta. Tua hi ciang a amah Jesu bek zang uh in ah Pa Pasian le Kha Siangtho pen pension pia ta, zang nawn lo. Tua hi-in ah, tua hi-in ah. Tua hi ciang ko bang hih lai ZAC bylaw bang ka cih uh pen, ko a bang pen local hi-in ah, tua hi ciang a ka pawlpi uh ko a pen, kei zong la si ding ni khat teh, tuate a dang khawng zong hong si ding in ah, pastor ka la uh ciang a a thah, ko pawlpi pan lo a pastor la leh ci-in ah bylaw sungah koih khin in ah, thumgawm Pasian khat a pom loh peuhmah in Zomi Agape Church ah pastor sem thei lo ding hi ci gelpah ka hi ve. Bang hang hiam cih leh, UPC khawngte hong sem leh Lai Siangtho tawh a kituak vet lo ahih ciang a, tua khawngte hong sep khak ding dalna tua koih khol pah. Tua ahih ciang a ko pawlpi bang cikmah hun a UPC sia khat in ah pastor sem thei ngei lo ding. Tua khit teh SDA te in ah, SDA khat khawng in ah, i pawlpi ah pastor ni khat ni teh hong sep kha leh, ei nung pan hong sep kha leh ci ka bylaw sungah upna cihna, tua in ah upna tawh kisai in ah thumgawm Pasian khat a sangte pawlpi hi. Tua khit ciang thukham 10 le Sabbath khawng, voksa nek lohna khawng a bulphuh pawl, tuate in ah makai thei lo ding hi. Bylaw kikoih ngiat ta hi cia, tua pen cikmah hun a SDA khat in ah pastor hong sem ngei lo ding, UPC khat in hong sem ngei lo ding, ko koih sitsetsa ka koih uh hi pah in maw, tua hi-in ah. Tua hi-in ah, tua hi-in ah, hih lai Philippine ka cih pen, Philippine gam ah sangkahte in gen in ah, UPC te pen leitung tapidaw sungah koih lo ci mawk e. Koih lo. Hih pen Pa Pasian pension pia, Kha Siangtho pension pia in ah, hih bang tawh kipawl thei lo ding hi-in ah, Christian a ciamteh lo ci mawk e, a sangkahte in hong gen un. Tua hi-in ah, tua hi-in ah, hih lai-ah, Tua khit ciang thumgawm Pasian i hihna hih lai-ah Topa Jesu in ah hong lah ngiat ta ve, thumgawm Pasian i hihna uh siangta hong lah, a tui kiphum laitak in ah. Tua in ah i vehpi sim ni, khat, nih, thum. Jesu tui a kiphum khit ciangin tui sung panin a dingto pah hi. Tua laitakin en in, vantung kihong a, Pasian Kha Siangtho in vakhu bangin hong kumsuk a, Jesu tungah a khawl John in a mu hi. Vantung panin aw khat hong ging a, hih pa in hong lungdamsa mahmah, ka it ka tapa ahi hi, a ci hi. Topa Jesu tui a kiphum laitak, Topa Jesu pen tui sungah pan hong dingkhia to, Kha Siangtho pen vakhu dan in ah hong kumsuk. Vantung pan aw khat hong ging in ah, hih pa in a hong lungdamsa mahmah, ka it ka tapa ahi, a thum uh a kilang mawk ahih ciangin. Tua hi in ah Jesu khat bek Pasian, UPC te cih dan pen man lo, khat vei lah Pa Pasian dan hong pai, aman Ta dan a hong pai, tua khit teh Kha Siangtho dan a hong pai ci uh in ah, tua pen Lai Siangtho tawh kituak lo ahi ve. Tua khit ciang tui kiphum nading Jesu hong vaikhakna, Topa Jesu den a Paul in ah Pa, Ta, Kha Siangtho confirm in ah kipsah, tua khit teh Topa Jesu ngiat in ah, leitungah hong om lai in ah tui i kiphum ding dan hong hilh in ah, Mark te lian 28, neu 19 na i vehpi sim ni, khat, nih, thum. Tua ahih ciangin note pai unla, minam khempeuh ka nungzuite na suahsah khit uh ciangin Pa, Tapa le Kha Siangtho min tawh tui na phum un, ci ahi ve. Tua ciang UPC ten bang ci hiam cih leh, Pa, Ta, Kha Siangtho min a cih pen maw, Jesu hi ci. Tua teng i a kigawmna Jesu ci. Hih peuhmah lo tua khawng zong hih lai-ah Pa in a min nei hi ve. Late sungah sim le, Late 83 na, a neu 18 na ah, Mang Lai Siangtho sungah, "His name alone is Jehovah," ci mawk in ah. Jehovah pen ama min hi, hi lian maw. Tua teh Salan 68 a neu 4 na, "His name is Yah," ci in ah, Yah cih khawng, Yahweh cih khawng pen Pasian i min hi in ah, tua khit teh, hih lai-ah gelh nai kei mawk in ah, hih ka bawl sawt ta in ah, Mosi in ah Pasian kiang dong ahi ve. Israel mite in ah, na i Pasian min, na Pasian min bang hiam ci-in mi in hong dong leh, na min hong gen in ci dihdih mawk in ah. Tua ciang Mosi in ah Pasian kiangah dong in ah, ka mite Israel-te in ah i Pasian a min bang hiam ci hong dongsah hi ci a dot leh, Pasian in a dawng kik in ah, kei pen maw, ka min pen bang hi ci ta? Keimah hi ci. Tua pen keimah pen min om ngei lo ahi hang. Ken ka sianpiakna Kawlgam sungah Tanchang Sihkhau pen, Tanchang pen Sihkhau hi in ah, Kawlte in ah a min uh pen Tanchang ci a phuah om hi ei. Tua pen ka bawl tawm hi lo, om tata in ah. U Tanchang hong cih ciangin Sihkhau hi nawn lo in ah mihing min hong suah in ah. Tua dan a Topa Jesu in ah, hih lai-ah, ka min pen keimah hi a cih tak ciangin, keimah, nangmah cihte pawl a kizang hi nawn lo in ah, min hong hi in ah, Pasian min pen keimah cih min hi ci mawk ahi ve. Tua hi ciangin, tua in ah, tua zong Pasian min hi in ah, tua Pasian, Pa Pasian in min nei ve aw, Pa Pasian in min nei. Jesu in zong min nei ve aw, Kha Siangtho in zong min nei ve aw, ka cih tua hi in ah. Hih lai-ah, tua khit teh Tapa min bang pen, Lai Siangtho hong et tak ciang, Joshua, ama i min pen, Topa Jesu min pen Joshua hi in ah, tua khit teh Messiah zong hi in ah, tua khit teh leitung hong pai teh Jesu ci hi in ah, Topa Jesu in ah min hau peuhmah ahi ve, min tampi tak nei. Koi lai kimu lai hiam cih leh, Isaiah lian 9 neu 6 na sung khawng ah, ama min pen lamdang, tua pen, oi, lamdang sia i cih hi lo in ah, ei lai tawh hat ding ciang u lamdang cih ding hi pah in ah. Ama min pen, Jesu min pen lamdang hong kici hi ding hi. Ama min pen thulahpa hong kici ding hi. Ama min pen vanglianpa hong kici ding hi. Ama min pen tawntung pa hong kici ding hi cih khawng tua pen Jesu i a minte hi in ah, min hau mahmah ahi ve. Tua khit teh Kha Siangtho a bang pen, tun ka laibu gelhna sungah Kha Siangtho min bang hiam cih leh, Kha Siangtho mah hi pah hi, ken ci ka hi ve tua pen. Doctor Cin Khua Khai ka dawh leh, Kha Siangtho min kibelh kici thei ding um kei veng hong ci, ken bang tawh proof ka hiam cih leh, Paul in ah thupha a piak laitak, Jesu Khazih hong hehpihna. Pa Pasian hong itna, Kha Siangtho kiho theihna, cimawh ahih manin Jesu pen min hi cih leh Pa Pasian hong hehpihna cih zong, tua zong min ahi kul. Bang hang hiam cih leh Pa, Ta, Kha Siangtho tawh thupha pia in ah, Jesu pen min hi na cih uh leh a kibang level khat lian a a gen ahih ciang tuate zong, Kha Siangtho zong min hi pah lel hi, Pa i cih khawng zong min hi pah lel hi. Kei bang a ci ka hi ve, tua hi in ah, tua hi in ah Topa Jesu mahmah in ah tui na phum ciang Pa min ci pah lian, Tapa min ci pah lian, Kha Siangtho min ci pah lian ciang a min tawh lo ding ci leng pen ka Pa min pen tua hi maw ci hong hilh ding, hong hilh vet lo. Kha Siangtho min tua hi maw, hong hilh vet lo. Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh a cih pen, na min bang ahi a, keimah a cih dan a, tua pen ken pronoun name hi ci a gelh ngiat ka hi ve. Amah min taktak hi leh pronoun name hi. Tuate pen amah Paul in ah a kibang a, a thuman na zang, Topa Jesu in ah tui na phum ciang hih dan in ah na phum un a cih pen, hihte pen a min vive hi pah lel hi ci a, kei bang bel a sang thei zong om ding, a sang thei lo zong om ding. A hiang Pasian in ah min tampi nei in ah, tua hi teh, hihte khawng pen a min hi pah lel hi. Pasian min tawh tektek tawh tui phum ding ci mawk leng, a Jehovah tawh phum ding maw, keimah cih min lo ding maw, Yahweh cih khawngte tawh lo ding hiam cih hong hi ta in ah, a zi tuate, tua dan hi in ah min amau na nei mawk ahih manin ah tua pen UPC te in ah Pa, Ta, Kha Siangtho min pen Jesu hi a cih pen man lo hi a ci ka hi ve. Tua khit teh hih lai-ah Pa, Ta, Kha Siangtho Abraham kiangah hawh. Hih pen maw lamdang pek mah hi. Abraham kiangah a hawh pen i Sunday school lai i siamahte in ah hong hilhkhial in ah, Abraham kiangah vantungmi hawh ci. Tu laitak mahmah a Pasian nasemte in zong Abraham kiangah vantungmi thum hawh ci den kei mawk in ah, vantungmi pek mah hi lo e, a hawh teng pen Pa, Ta, Kha Siangtho a thum hi in ah. Kawl Lai Siangtho sung khawng en le uh cin bang ci hiam cih leh, ဘုရားသခင်သည် အာဗြဟံထံသို့ ပါဒု ci ngekngek Pasian in ah Abraham a hawh. Tua khit teh simsuh Manglai sung bel the Lord ci in ah, tua hi in ah, a dal tun, ka laibu gelna sungah bang ci ka hiam cih leh, Lai Siangtho Lui sungah the Lord cih na muh uh leh Pa Pasian a genna hi. Lai Siangtho Lui sungah the Lord kici khempeuh pen Pa Pasian a genna hi a. Tua khit ciang Lai Siangtho Thak sungah the Lord cih na muh uh leh tua pen Jesu a cihna hi pan hi. Tua khit teh Lai Siangtho Lui sungah Pasian cih leh Lai Siangtho sungah Pasian na muh khempeuh uh pen Pa Pasian hi ci a. Tua bel a Lai Siangtho cian paih tawh tampi ki-proof thei in ah. Tua hi in ah tua i tel phot ding thupi hi. Lai-ah Abraham kiang a hawhna maw, Piancil a lian 41 pan in ah 3na sim phot ni in ah, tuate a nuai simsuh leng pen en zen le uh cin, vantungmi hi peuhmah lo, Abraham kiang Pa, Ta, Kha Siangtho a thum a na hawh ahi ve. I vehpi in ah hih sim dih ni in ah, sim ni maw, khat, nih, thum. Mamre singkung siangthote gei-ah, Abraham a puanbuh kong gei-ah, sun ni sat laitak tu-in a om laitakin Topa Pasian Abraham tungah kilang hi. Amah a khuadah to leh mi thum ama mai-ah na ding uh hi. Abraham in amaute a muh ciangin amaute dawn dingin puanbuh kongkhak panin va tai a, leilahah kunsuhin, ka tote aw, nong hehpihna un na nasempa hong kheng kei un. Hih lai-ah vantungmi hi lo zia pen bang a kimu hiam cih leh, Topa Pasian Abraham tungah kilang hi. Vantungmi hi lo e. Tuate amah a khuadah to leh mi thum a mai-ah na ding uh hi. Mi thum, Pa, Ta, Kha Siangtho hi in ah. Tua khit teh Abraham in amaute a muh ciangin amaute dawn dingin puanbuh kongkhak panin va tai a, lei-ah kunsuhin ci in ah, kun cih ciangah amah a bia hi in ah, mihing le mihing biakpiakna kingah lo. Lai Siangtho sungah Tua Cornelius hiam maw kha in ah, Peter uh na sia sa lua in ah, Peter uh na bia in ah, khephung ah na bia in ah, Peter in ah, "Hei, hong bia ken, hong bia ken. Kei mihing hi," ci a, biakpiakna mihing ten tua dan a kikun pai cih pen kisang lo e. Hih lai-ah leilah ah kun suh in ci mawk ahi ve. Tua in ah, bia hang in ah leilah ah kun suh in ah, "Ka tote aw, nong hehpihna un na nasempa hong kheng kei un," ci. Tua pen hih leilah ah kun suh a, bia hang in ah tua a biak pen hong bia kei un na ci lo in ah, tua pen Pa, Ta, Kha Siangtho. Vantungmi zong kibia thei lo, mihing le mihing zong kibia thei lo, biakpiakna a sang pen Pasian bia in ah, bia hang kiang a pai lai a thum uh in ah pai cih pen kilang ahi ve. Tua hi in ah, tua khit ciang a nuai ah en suk leng pen, a nuai ah, den a i sim a nuai ah pai suk ni in ah, hih lai-ah amaute, i vehpi sim ni, khat, nih, thum. Amaute in Abraham kiangah, "Na zi Sarah koi-ah om ahi hiam?" a ci uh hi. Abraham in, "Puanbuh nungah om hi," a ci hi. Amaute khat in, "Tu zawh kha kua khit ciangin kong pai kik taktak ding a, na zi Sarah in tapa khat nei ding hi," a ci hi. Hih ciang sim phot ni in ah. Tua in ah, hih vantungmite in ah tapa nei nuteh ci. Kawl te bau le piau pai khon masi bu. Amau vantungmite pen sawltak kamtai bek a a kizang hi in ah, nang tua ci ni teh ci a, tua dan a amau thu pia thei lo. Tua hi in ah Topa Jesu suah nading khawng tuucingte kiang a pai pen tua pen amau kamtai a, a na tai hi bek in ah. Tun hih lai-ah Pasian ahih dan pen koi pan a kithei hiam cih leh, Hih lai-ah, Pasian ahihna pen hih lai-ah to, amaute, amaute khat in a cih pen Pa, Ta, Kha Siangtho thumgawm Pasian sung pan a khat in ah, tu zawh kha kua khit ciangin kong pai kik taktak ding a, na zi Sarah in tapa khat nei ding hi. Tua pen Pasian thum lah pan a khat ahi ve. Tua khit teh Sarah a numei ngeina teng tawp ta hi. Tua ahih ciangin Sarah nui-in, kei ka teh khin ta a, ka pasal zong a teh khin ta hi. Tua bangin hi thei ding ahi hiam, a ci hi. Na khat peuhpeuh Topa a dingin haksa lua, hih lai-ah Topa zang in ah, Topa pen Lai Siangtho Lui hun sungah Topa a zatna le Pa Pasian a genna hi in ah, Topa a dingin haksa lua ahi hiam? A kisehsa tu zawh kha kua ciangin nang kiangah kong pai kik ding a, Sarah in tapa khat nei ding hi, a ci hi. Tua hi in ah, a thum uh a na pai mawk ahi ve, tua hi in ah. Pa, Ta, Kha Siangtho a thum uh a na pai. Tua hi ciangin den a i gen, Siangtho, Siangtho, Siangtho la sungah a lianbel Topa, zingsang tungin phatna la kong sa to ding uh hi, kong sa to ding uh hi. Siangtho, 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 hehpih thei a vanglian, thum kigawm, thum kigawmna, siangtho, thupha Pasian cih khawng, amen, amen, amen i cih khawng pen amah Pa, Ta, Kha Siangtho thum om ngiat, kithuah ngiat ahih mana tua teng i phatna hi in ah, UPC te i cih dan a Topa Jesu khat bek hi mawk leh, siangtho khat vei bek ci ding hi in ah, tua dan a Pa, Ta, Kha, siangtho, vantungmi na phat teh siangtho khat vei bek ci ding in ah, thum vei na ci lo ding cih tua pen Lai Siangtho i hong lahna hi in ah, tua khit teh vantungah Pasian bangzah mu ding hiam ci. Tua pen AG pawng, AG pastor te bang in ah, vantung i tun ciang maw Jesu bek mu ding ci mawk uh in ah, tua na hi peuhmah lo. Vantung i tun ciangah zong a thum a om ahi ve. A thum a, tua Jerusalem khuathak dong a, leitung a pian ci, lei le van a bawl lai zong a, a thum a bawl uh. Tua khit ciang, tua pan a, van thak le lei thak, Jerusalem khuathak sung na leng a, a thum a kithuah lai. Koi lai a kimu hiam cih leh, hih Mangmuhna lian 22, a neu 21, 22, 23na pen, hih a tunga pen, vantunga, hih pen a thulu pen Jerusalem khuathak sungah khat hi in ah, tua sungah bang ci hiam cih leh, hih pen Jerusalem khuathak a genna hi in maw, i vekpi sim ni, khat, nih, thum. Ahi zongin tua khuapi sungah biakinn ka mu kei hi. Bang hang hiam cih leh a vanglian pen Topa Pasian le Tuuno in tua khuapi biakinnpi ahi hi. Pasian vangin tua khuapi tan a, Tuuno in tua khuapi meivah ahih manin nitang le khatang a kisam kei hi. Vantungah en le uh cin, Topa Pasian le Tuuno a cih pen Jesu in ah, Topa Pasian le Tuuno in tua khuapi biakinnpi ahi hi, a nih a kithuahsuah. Pasian vangin tua khuapi tan a cih pen Pa Pasian vangin tua khuapi tan a, Tuuno in tua khuapi meivah ahih manin nitang le khatang kisam lo hi. Tua hi in ah, van Jerusalem khuathak sungah zong Pa Pasian le Tuuno om lai. Tua khit teh Kha Siangtho pen hih lai-ah Mangmuhna lian 4 a neu 5na, vantung biakpiakna cihna a thulutang pen tua lai sim leng. Hih lai kumpi a cih i vekpi sim ni, khat, nih, thum. Kumpi tokhum panin khuaphelep hong tangkhia a, vandakpi in hong gingin a gamlum henhan hi. Kumpi tokhum mai-ah meivah sagih a kuangsa in, tuate in Pasian Kha Siangtho sagihte ahi uh hi. Tua ciangah hih Jerusalem khuathak, vanthak sung donga Pa Pasian kimu, Tuuno kimu, tua laitak in ah Kha Siangtho meivah sagihte zong a kuangsa in a om hi ci in ah, vantung donga Pa, Ta, Kha Siangtho a kimu ding cih pen i thei ding thupi in ah. Tuate Pasian khat bek kileuleu in ah, hih lai thuhilhkikna hih pen UPC te mat hi in ah. Thuhilhkikna, Israel-te aw, za un. Topa i Pasian in Topa khat bek ahi hi. Khat bek ahi ci e. Tua ciang bang hang Pasian thum ci thei nu hiam cih hi pah lian in ah, amau pen khat bek, Topa khat bek ci lo hiam ci in ah. Tua pen ken ka sianpiahna ah koici a sianpiah ka hiam cih leh, Pasian in ah khat a cih leh ei leitung mite in khat i cih kibang lo. Tua in ah Pasian in ah bang ci hiam cih leh, Pasian in khat a cih teh nungak khat le tangval khat kigawm ding, pum khat hi pah in ah, mi nih. Hotel ah i zite tawh i zin tung in ah, mi mah in ah pha na uh a hong cih teh khat hi uh ngei kici lo in ah, nih kici in ah, a yang Lai Siangtho in ah khat ci in ah, khat i cih pen Pasian i khat cih le i khat cih kibang lo. Pawlpi khat i cih teh mihing khat lian hi lo. Minam khat i cih teh a mihing khat bek hi lo. Dayen khat i cih ciang khat lian hi lo. Tai khat i cih ciang falung lian na om in ah, dayen khat i cih teh 12 om in ah, thumgawm Pasian khat i cih ciang a Pa, Ta, Kha Siangtho na om in ah, innkuan khat i cih ciang mi khat zong hi thei, nih zong hi thei, thum zong hi thei, 10 zong hi thei, guh zong hi thei. Khat pa ta cia khat hi pah lian hi cih theihna om lo. Pawlpi khat i cih ciang khat leulau hi thei lo. 10 zong pha thei, 100 zong pha thei, 1000 zong pha thei. Minam khat i cih ciang a tampi na pha. Dayen khat cih teh 12, tai khat i cih teh falung lian. Thumgawm Pasian i cih teh, thumgawm Pasian khat i cih ciang khat pa ta cia Jesu khat bek hi hi lo in ah, tua pen thum a kigawm ciang khat Pasian in tua dan a na ciamteh. Tua man a Johan masa lian 5 neu 7 in ah, bang hang hiam na cih uh leh vantung a teci a pang thum om a, tuate in Pa, Jesu le Kha Siangtho ahi hi. Hih thumte in pum khat ahi hi. Tua khit ciang hih lai-ah le et kik ni in ah, hih lai-ah Pasian khat bek. Tua pen en le uh cin hih lai-ah God bless you i cih lian bang pen, Pasian pen, ahi bless hi pen plural verb hi in ah, hi in ah bang hong lah hiam cih leh Pasian pen khat sang tamzaw cihna hi pen. Pasian khat lian hi mawk leh God blesses, God blesses cih hong pai ding in ah, ES hong pai lai ding in ah, tuate you hong cih leh tua pen Pasian pen UPC te cih dan a khat hong in ah, God bless you i cih khawng pen amah bang lah hiam cih Pasian pen khat kia hi lo cihna hi pah lel in ah, tua hi in ah, tua bel Lai Siangtho sung hi kei in ah, tuate ken ka phisiatna bang phisian kem cih leh hih lai bangah Kei pen ka min pen Thang Za Kap hi. Ka min Thang Za Kap hi. Eang ken ka min pen Sia Kap Pi hong ci un ci kei ciang mite in ah Sia Kap Pi ci a hong sam in ah ka min taktak pen Thang Za Kap hi in ah. A hiang Sia Kap Pi hong ci un ci kei ciang Sia Kap Pi hong kisam hi. Tua in ah Pasian pen a taktak in ah thum pha hi. Pa Pasian, Jesu Pasian, Kha Siangtho. Eang Pasian in ah ko pen Pasian thum hong ci kei un la, thum tua thum pen Pasian khat hong ci un hong cih man a, tua khat a kici hi bek hi. Ka min pen Thang Za Kap hi in ah hiang Sia Kap Pi hong ci un ka cih teh Sia Kap Pi a hong kisam. Tua dan a Pasian pen thum hi a, amau Pasian thum hong ci kei un la, tua thum gawm Pasian khat, khat hi hong ci un hong cih man a, tua dan a kici hi. Tua khit teh hih lai zong ah khatvei grammar tentan khat ka pia leh, Kawlgam om lai hi in ah tentan pia in ah, tua leh mi khuan khat hong dong in ah, ka upmawh het lo khat hong dong. Bang hong dong hiam cih leh, Sia aw, hih lai ah BUT pen but hi in ah, a taktak in ah hih pen but hi lo hi hong ci. UPC, BUT pen but hi ci e. But pen bang hang in ah hih pen but in ah kisim hiam hong ci dikdik mawk. Tua leh bang hang hiam hong ci in ah. Tua leh ken ka dawn kik in ah bang tawh dawng ka hiam cih leh, e maw, hih pen BUT pen but i cih pen Mangte i lai hi in ah, ei lai hi lo. Mangte in hih pen but a cih leh but cihpih pah ding, but a cih leh but cihpih pah ding. Aman PUT pen en zong put ci a, Mangte in zong put mah ci in ah, a bang hang in ah hih pen but ci lo a, but ci hiam hong ci se ahih ciang a. Tua in ah Mangkangte in ah but a cih leh ei zong ci ding, but a cih leh ci ding. Amau cih bangbang, amau lai hi ciang, amau cih bangbang a kizui hi. Ci ka gen nopna pen tua hi in ah, Pa, Ta, Kha Siangtho pen Pasian in ah thum hi ung ei, thum Pasian khat hong ci o, hong cih leh tua dan a i cih ding in ah thum bel hi ung in ah, a hiang in ah khat ci in ah hong sam un ci ahih man a, amah Pasian Lai Siangtho hong hilh bangbang a a kizui hi zaw hi ci a gen ka hi ve. Tua hi in ah Pasian i khat cih leh mihingte i khat cih kibang lo. Tua hi in ah nupa khat cih khawng, innkuan khat, pawlpi khat, minam khat, dayen khat cih hi in ah, tua hi in ah thum ciang a pen bang hang hiam cih leh vantungah teci a pang thum om a, tuate in Pa, Jesu le Kha Siangtho ahi, hih thumte in pum khat ahi hi cih tua dan a hong pai hi in ah, ci ni in ah, gen suk lai leng tampi tak a tawp dong gen mawk leng sau la lai ei teh, tua hiah ci phot mai ni in ah, tua hi in ah, tua dan hi leh na tel uh hia? Tel maw, tua dan ci phot ni in ah, tuate tawpna siapa in ah thu. Lungdam hang ei le. Tua tawh kisai a dong kik pak nuam valval uh i maw khai a? Om na lo maw? Ai ve, lungdam hang ei le. Lai pan zong tampi takin ah hong en in ah, tha ngah mahmah hang ei. Upa Pau Pu in ah hun khak nak nei ve maw? Tua ciang na man, hun teng mansak in ei, lungdam hang ei, ziang pai o. Lungdam ko ni. A vanglian kong biak uh Topa Pasian, tuni in ah Topa na tapa Sia Kap Zang in ah Topa thumgawm Pasian khat ahihna thu Topa hong pulaksak na hih man Topa na tungah lungdam kong ko hi. A kipat panin ah kong nget bangun Topa nangman gualzawhna hong piak na hih man na tungah lungdam kong ko hi. Tu-in ah Topa ciah ding ka hih manun lamkim lampai mah Topa siat theihna tuamtuamte pan nong dal ngiat inla, inn lum lo lum nuamtak nong tunsak ding utin Jesu min suang lungdam ko hi. Ni thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen.